Holy Ghost receive from BBD Records. Lizwi isi BBD Records. Yo polapi, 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 yo polapi. Asizwani pi tata pi bafunu abayitholakali toyo kaba, itholakali toyo kaba. Sifikile isikhathi sami sokuthi ndichuze ndifuna ntoni, noba ndingahamba ndephi kodwa ndizazi ndizopholaphi. Sifikile isikhathi sami sokuthi ndichuze ndifuna ntoni, noba ndingahamba ndephi kodwa ndizazi ndizopholaphi. Andikazazi uba ndifuna uyaphi kodwa ndiyafuna ubethwa ngumoya. Ndiyazithanda mitshomi zami asoze sohlukana mngani. Andikazazi uba ndifuna uyaphi kodwa ndiyafuna ubethwa ngumoya. Ndiyazithanda mitshomi zami asoze sohlukana mngani. Engayaziyo likazi lami angikhululeki namandazi. Umzimba wami ufuna uphola, umzimba wami ufuna uphola. Yo polapi, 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 yo polapi. Ndithi vuma dlozi lami ungahlambanga ngantelezi, ndiyazazi ndiphuma pha ndizazi mfuna uyaphi. Kodwa istory masiyi-1 ndithetha andiyeki ngowase-BBD, I salute i-BBD. Okay nazi nekhezi ndiyazibona zonwabanga bawo bayeka abaziphilelanga. yeyi le nto ndiyayiveza ngoba soze bandiwina ukuthi nam ndilihlanya asoze bandiqeda. Ndingulizwi ndiyafundisa uthi awuyazi uyandibhida. Sukhohlakala kangaka ezulwini awuzungena uzojika uzungena. Baninzi betsha ngumlilo bejika bengangenanga. Bojika unjonge emxhaga yinto nengafanelanga. Inobacinga niyasipida zadepha ningazophapha. Mna ndiyahlukumeza emva kwemakhi ndiyababa. Ubudophu buyakhokhela, i-BBD yakhokhela. Sufuna ufika sothatha bazalwane bam, yizani kum ndinibeka izandla. nguYohane uBhaptizi entlango wanibeka izandla. Anzunikhwitsha ngamanzi qha ndizonithandazela. Abaninzi abayazi ukuba ndiyathandazela.